Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga zati bái boináin ól, hóborolla entezar goródde bái boináin beggún gom asó bóli acá gorír. Alhamdulillah, aññíyo gom así. Aijja 9 tarík, dinor 3 bazer hóbor. Gelde foórullóti larái bon óigilgói, bon ónor baade Israilor raza Netanyahuttún hoilla duddufaní biyarame dóijje, larái bon gorédde óile ehón añár sítto zaibóu yían hoói. Arekbar rag goríyoré Lebenanot zaiyóre uottú becá-becí bumbari gorí Sunni musolmánor gór-duar báñgi di félaiyé. 300 foijjonto manúic mori giyé goi, 1000 foijjonto manúic gáil óiye. Éçe dui tin zon Házbulla gurufór mujahéd ó cóhid óiye. Irane dase bicí soktír sáte awaz tulíyoré hoódde hondilla, larái bon gorí aijjó 6 gondhá uddúa nóoiyó. Tói Netanyahúre eri diya kiyólla raikké, ite kiyólla hámela goijjé dé, larái bon goríbar ziín kanun accíl, éçe 10 nombór córotot mazé honó Lebenanot, Gazat, omok cómok, honó mikká Israil ók, Amerika ók, guli nofúçaibar hotá, pelein nouríbar hotá, tói kanun yían kiyólla báinge, yíanor juab hámaká sai bóli hoói bicí soktír sáte awaz tuillé. Yár baade zai larái bon gorí 2 gónta aní baade Dubaittún ekkán pelein aiyóre Iranot mazé hámela gorí zaibar cót mari diyé, Irane mari félai diyé. Pelein yíanor nam óiye dé Mejor 2000, yáni Mejor nam laásottí 2000 leká asé. Talac gorí saádde Dubair zettót ót faiyé, Irane dase Dubait mazé ziyánor telor estaf yíanot mari dúañ dúañ gorí di félaiyé, táke fura duniyaiye endilla sóbok iín saáiyoré iberot hásol gorí fare fon. Eén mara maijjé dé, ze marar zoriya Dubair oddók foijjonto zaga dúañ dúañ ói giyé goi. Yár baade Irane dase e hotágan hoór, añára larái bon goríbolla nósai, bola zuri dase añáráre larái bon goráiye dé añárar córot maniyoré. E zagat mazé Israile kiyólla hámela goilló? Israile kiyólla de Lebanonor mazé hámela goijjé dé? Yíanor juab Amerikattún sai ar Cinattún sai. Aiyédde hailla 10 taríkka Pakistanor Islamabadot mazé Amerikar bidec montiri aibóu, Iranor bidec montiri zaibóu. Héçe boóiyoré doccán córot iínoré keén keén gorí falon goríbou dé, keén keén gorí fura goríbou dé, iínoré boóiyoré dase hál goríbolla bóli, mosálaré hál goríbolla bóli aiyédde. Irane hoódde arekbar zodi ki Israilor torfóttun honó guli fúçedde óile, dron uredde óile, jet pelen zodi honó decót uredde óile, añára boçó kibat nozaiyúm, añára larái nosai. Añára fúl pawar loi larái gorí zaiyúm. Añára toiyari así lamba thaim dóri larái goríbolla. Añárattú honó azzú accíl dé noó, larái bon goittám. Montor Donald Trumpe sairó mikká bafi nuksanor din dekí larái bon gorá baiyé dé. Eén hoói, zodi ki honó guli fúçer, yátoba dron urer, añára boçó kibat nozaiyúm, añára larái cúru gorí diyúm. Honíkkar hotá nomainno mangor. Yár baade zai Iranot mazé becá becí kúci banaiyé, larái bon goijjé dé yíanot. Becá becí kúci, yáni aijja faijja, mani dhákor dhukor, ke thon hók ya geram hók, manúic beggún rastat neeliyoré bicí hoilé bicí kúci banaiyé. Héndilla Erakot mazé yó becá bicí kúci banaiyé. Héndilla kessú kessú musúlman decót mazé yó kúci banai dé yían dehá zar, Dubai, Saudi Arob, Kotor, Kuwait baade. Tóile añáraó kúci óiyi, óite fare onoráó kúci óiyo. Kintu Israilor bodmaci aijjó nóhome. Itaré eén mara mara foribóu dé, zeén néki íte das zibonor nam dóri nofaré fán yían mará foribóu. Irane ó yían hoói zar. Irane hoódde ki añára bicí lamba thaim dóriyoré larái goríbollá bóli zeto kisímma cóñço dhoóñr mizrail ókkol banaiyí, íin aijjó estemal nógorí, íin e hát gana theilar deháiyi de yían hoór. Hétolla musúlman dec ókkol ziín néki sunni asé, añára sunni eriyé, zedún sunni musúlman asé, iínottún gairot fúrai giyói de yían dehá zar. Lebenánot mazé edún manúic moijjé dé, honó ekkán decé súal nótulé, kintu Kotóre tuillé. Kotóre esthéitment nélai hoódde hondilla Israile goijjé de yían kanuni hélaf goijjé, zeén larái bon goijjé héndilla bon óon sá, eén hoói súal tuillé. Montor ar honó decé súal nótulé Iran baade. Te bad baki larái óite fare hotúnot cúru ó, iín hoói nofaijjúm. Bad baki larái noóile beétor óibo. Eddúrot mazé Iranor corót diyé dé hé mozin zudi ódde óile, alhámdulillá, Iran de asé supar pawar, tónor supar pawar, Iran laráir mazé zita, Allataalaye Iranor aam maincóre edde foójore kamiyab rakók. Añára beggúne hoói amin. Jazakallah háir. Assalamu alaikum warahmatullah. कमीनी जी, एक plate chicken chilli दे दीजिए, बहुत जोरों की भूख लगी है। ठीक है ट्रम्प, तुम रुको, मैं अभी प्लेट में चिकन चिली निकलता हूँ। खमीनी जी, चिकन चिली तो बहुत टेस्टी बनाया आपने। खमीनी जी, कितने पैसे हो गए? 500 रुपीज हो गए तुम्हारा। खमीनी जी, मेरा वॉलेट घर पे रह गया, मैं आपको बाद में पैसे दे दूंगा, चलेगा ना? अरे कोई बात नहीं ट्रम्प, तुम्हें पैसे देने की जरूरत नहीं है, मेरे पास एक आइडिया है। ट्रम्प, जल्दी जल्दी बर्तन साफ करो। जी, साफ कर रहा हूँ, नहीं तो आज मैं तुम्हें यहाँ से जाने नहीं दूंगा। ठीक है, जल्दी कर देता हूँ।